Kwaipa sikuli bwino kwaipa. Tilowere ku South Asia komwe uko ku dziko chilotchedwa kuti Nepal. Yes, dziko limene lithu kuli mabuda, mahindu onse adzadzana kumeneko kuli mitundu ya anthu yokwana 30. Chiwerengero cha anthu potengera 2021 chinali almost 30 million. Chiwerengero cha anthu okhala meneko kumeneko ndithu kwavuta pamene ndithu Prime Minister ampeza ndithu kuchita kumtcholera nyumba, kuchita kumpeza ku residence kwakeko, ku palace kumpeza kumeneko, kaya kuti ku White House, kaya ku palace, kaya kuchani, kumpeza kumeneko ndithu ndikuntibula matheje, ndikumpasa mafist, mafight. Yes, amene ndithu amapanga zimene ziwa ndi ma Gen Z. Ma Gen Z ndikuti ndi achinyamata amene ndithu anabadwa kuyambira mu zaka za 1990 kukafika 2010. Ndi achinyamata amene amachita kuti ma Gen Z. Therefore, ma Gen Z amene ndithu anakwiya kwambiri kuti yayi dziko lisili kuyenda bwino, koma tiyeni tilipange fix. Ndi pamene anapita ndithu nkuyamba kutibula anthu, kuyamba kutibula mpakana mkazi wa former prime minister kumene kuku ndithu waotchedwa wamoyo. Yes, anapita ndithu kunyumba kwake ndithu kumpeza ndithu nkungoyasa nyumbayo, iye ndithu watisiya. Pamene prime minister wapanopa dzina lake ndi KP Sharma Oli amene ndithu wapanga resign ndithu after kunkakamiza ndi kuntibulaso, ndipo ma video akuyenda kumabe chabote ali nda violence kwambiri. Ndi sitingakwanitse kuti ti apange publish then tipeza nazo mavuto. Koma at least mukudziwa kaleso niyo kuti nkhaniyo muyitolera bwinobwino kuyilumikiza pamene ndikuyankhula apa nditi mutu mwanumo izikhala ikuyenda mmene ikuyenderamo. Mukawana zithunzi, mukawana ma videos ndikuti mungoti nkhanija amanena pamalawa ni camera zicha ndi imene iyi. Therefore, funso ndikumati kuti zimene zizi zachitika chifukwa chani? Zatani? Chifukwa chilichonse chimakhala nchiyambi. Zimene zizi chimene chayambisa ndichi. Anyamatawa dzikoli akuti menemu mwachuluka nepotism choyambirira, komanso mwachulukanso corruption. Zinthu ziwiri zimene zinagula malo kwambiri. Kusankhana kwa asala ena zimene zinachitika kumene, komanso corruption, chinyengo, katangale. Ndiyeno chimene chinachititsa kwenikweni kuti zinthu zangoyamba? No, zimene zinayamba chonchi after dziko la Nepal linabana internet, achinyamata kuti asamaliso internet chifukwa ma criticism, chifukwa kudzudzula kunachuluka pamene amboma, ana a anthu amboma amanyadira kwambiri ndi chuma chimene ali nacho, magalimoto, machani, kunjoya life, chani mmadziwanso inuyo ana anthu ochita bwino. Ndiye kenako anthu tsopano mpamene anamba kuti akuluakulu izizi za nonsense, chifukwa tisamavutike inuyo mukunjoya choncho, kodi inuyo mugwira ntchito yanji? Ndi afterwards ma criticism atachuluka kwambiri mpamene anauza kuti akuluakulu tikutseka, tikubana TikTok. Ndi anayibana TikTok, anabana Facebook, anabana Instagram, ndi bana zonsezo mpamene anthu anapita kunsewu kumene kuti bwanji mubane corruption, bwanji mubane nepotism, andi mutisireko social media. Ndi aboma sanamvere zimenezo mpamene achinyamata anati ayi apokhapa napa social media apokhapa anthu niyo matonjeza. Pamene tsopano anayamba tsopano kuyamba kuyenda ndi anakafika ndithu kwafika ndithu anduna zamenyedwa osakhala bwino mucha, kumenyedwa kucha kuti kunthidwa. Komanso pamene prime minister video yake ndithu ilipo ndithu prime minister akutibulira mambama ndi matheka aja ndi anyamata atampeza kwawo kumpeza kwako ndikumuuza kenako kuonza kuti akulu mwatijaira kwambiri, kenako nkupanga resign. Ndi analengeza kuti ayiyo ulapaso dindo wapanga resign, plus pamene anyamataja amanyamukanso kumapita kwa former prime minister kumene ndithu anakapeza mkazi wake kumene koko, basi tu kenako kuyatsa nyumbayo yeso kufera konko, kufera nyumba kumwemo. Ndi anyway
ku Nepal ziwonetsero zimenezi ma protest amene wawo ndithu ayamba Monday laliwisiri ndi pamene ma protest amene ayamba and kumene ndithu sikuli bwino, anthu ali kwaipa kwambiri kumene ndithu kwaipa. So nkhani imene ndithu ndi yaku Nepal muli mosemo. Anyway, ma update ena ndithu tizikupatsilani kati kungakhale zina za nyuwani, koma at least mukhala ndi idea kuti kudi ku Nepal kudi kwachitikanso zimenezi. So mtsikana wa zaka 23 ochokera ku Ukraine, refugee othawa nkhondo, pamene anali ku America mu basi, not sure if it was a bus or train, panapeza kuona kuti munthu wina anangotenga mpeni ndi kumbaya pakhosi baba katatu. Mtsikana amene wafera pompo, kuthawa nkhondo ku Ukraine, kufika ku America ndi kungophedwa choncho. I don't know kuti panali mavuto anja, sindikudziwa. I don't know kuti why. Nde zinthu zimenezo, koma this thing of mango phana ngati nkhukuzi nimona ngati kuti pena pake I think anthu fe tikuyenera kumagwiritsa ntchito tsopano wapha nzake aphedwe. Zimazaoneka ngati nkhanza mayiko ena anja kamapanga, komabe image ndi zabwino kwambiri. Wapha nzake nayenso atanso aphedwe. That's all. And Trump, like anavomeriza, Trump anapanga anankhulanso kuti akuluakulu pafunika ndithu death penalty ibwere, chifukwa zimene zizi zimapanga reduce zimachepetsano and like zimene zizi like zomangophanaphana chisawazi. For far too long, Americans have been forced to put up with Democrat-run cities that set loose savage, bloodthirsty criminals to prey on innocent people, really very, very innocent people. In every place, they control radical left judges, politicians, and activists, and they've adopted a policy of catch and release for thugs and killers. In Charlotte, North Carolina, we saw the results of these policies when a 23-year-old woman who came here from Ukraine met her bloody end on a public train. And here's a picture of it. This is the picture of it. And this is a picture of the woman, a beautiful young girl that never had problems in life, with a magnificent future in this country. And now she's dead. She was slaughtered by a deranged monster who was roaming free after 14 prior arrests. We cannot allow a depraved criminal element of violent repeat offenders to continue spreading destruction and death throughout our country. We have to respond with force and strength. We have to be vicious just like they are. It's the only thing they understand. 24 of the top 25 most dangerous cities in America are run by Democrat mayors. 50 people were murdered in Chicago in recent weeks, with hundreds being shot. And it's time to stop this madness. The people of our country need to insist on protection, safety, law, and order. We have proven that it can be done because we did it right here in D.C., in District of Columbia. The capital of America was a bloodthirsty, horrible, dangerous place, one of the worst. And now it's a crime-free city, and we're going to keep it that way. It can be done. It can happen fast. All we want is, please, Mr. President, we need help. Chicago needs help. Other cities need help. We'll do what has to be done because we're going to make America safe again, and that includes our big cities. We're going to make those cities safe. Thank you.